Aquí estamos poniendo el fuego, eso. Ujú. ¿Para que se haga qué? Carne asada. Ajá. ¿Se va a hacer o no se va a hacer? Sí, sí, tiene que ser eso. No. Sí, sí, tiene que ser. No. Así sí tiene que ser la carnita. ¿Y por qué le pones balas? Para que agarre fuego. No, yo pensé que nada más le echabas hojas y carbón. ¿Y cómo se abre esta cosa? No lo lleva muy grande para que salga bonito. Mira, el bautizo, ve. A ver, ¿dónde? Ah, sí. Este. ¿Qué es? No, aquí hay agua, dijo que. Fruta salada. Y hay un montón de personas. Ay, ay. Bueno. Y luego hay que colocarle el juego para que se hagan. Hay que colocarle el juego. Eso es acá. Es un encendedor. No lo muy grande. Ay, no se me cae. Listo. Me pega el sol directamente. Otro. Uno, a ver, vamos. Uno, dos, tres, cuatro. Sofi, estás cerrando. 11, 12, 13, 14, 1, 22, 23.